Shalom. Parhalado HKBP Cimai Jalan Lurah Pasahaton tusude ruas nang songoni tamu nomor minggu di Tikion suak songoni ma nomor minggu marhite live streaming. Selamat beribadah ma dihita tabuka masuk tapuji matwata siap bukwede nomor 10 ayat sada sahat rodia tolu. Marhite-hite goarni de bata ama, do goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, do goarni tondi perbadia, na tumo palangit do tanoon. Amen. Saingot ma ale Jehovah, akadenggan ni basam, do asi ni roham, ay siya narubi do akay, asa unang marsurak-surak akamusuku midau, ali de batakku, marhapo satu ho doau, saya unang paila ahu, haleluya. Martang yang maita, alia manami para seroha na sumurung,
debatani hatuon nami. Huingot kami do diaka arion panaonon do tamateni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul marohanami jala parbadiai mamikiri sudena tinaon nai. Patadahon ma tuhami dosa nami, asa diar sakor rohanami. Asa hupopop hami hisap-hisap dot sakap-sakap ni rohanami. Jala asa hupasahat hami lomo ni rohani na manobus hami. Asa mertua hami marhite sian i rodi saliling-lilingna. Saya patupa mai di hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham. Amin. Redeta. Namuma patik ni debata ima nadienet sia buku panurirang Yesaya biddu 26 mamuka sia ayat sada sahat rodi ayat onom. Diari nasasadai edde honon nihalak ma edde di luat juda adong dohu tanah goting dihita hatuau do di bahen parik dot partano batuan. Ukap hamuma akka harbangan asa bongot bangso natigor na marsihohot maniopi haburjuon hobar tu sakap no jak do di payan ho dame matutu ay marnalom ni roha midahodo ibana marhaposat tu jahoba mahamu toktong ay Tuhan Jahoba do dolok batu rodi saliling-lilingna. Aibana pajiput akka isini habut tulon. Di pajebol do huta nasai hicati. Ditipal hodoi tutano direokon tuorbuk. Asa dilutak-lutak pat akka pak ni halak na dangol. Dot lakka ni halak na pogos. Ido saha na atong rak martang yang mahita tutuata mangidugugu taringot tu patiki. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon nau bartu patikmi. Amin. Maredeta. Potakudo
Kotima dosata tua dopan ni debata martang yang mahita. Alia manami jala debata nami na di banua gijang pargugu na suhatu dosan pardengkap basa doho. Jadaro di salililing na doa sini roham. Saya marpamuati maroham di hajaton nami. Jala saya unang beingot akka dosa nami. Ay jot dohami mardosa maradopon ho. Jala jot do husunggalui hami rimasmu marhite sian pangalaw sion nami di hatam. Ali Tuhan Jehovah, saya unang paingot-ingot pangalaw sion nami. Unang alang asini roham. Saya urupi jala sesa dosa nami. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesan ni dosa. Parasi roha jala perdengka basa do Jehovah. Lebat terimas jala parasi roha godang. Dang dibahit tuhita hobbar tuakka dosata. Jala dang dibalotsot tuhita hobbar tuakka hajatotta. Songon asini rohani ama-ama bida akka anakna. Asini rohani Jehovah diakka namakka biari ibana. Hasangapon ma di debatana di gijang. Redeta. Tangyo namumaha tani debata turpuk epistel diari pinggon. Ima na dienet siat surat ni Apostel Paulus madapoton huria Filipi bidutolu pamuka mai sian ayat 10 itu 1 bidwopat ayat sada. Tajama marsikat soring. Rap sitiruahu mahamu aliak kadongan. Jala pamanat hamuma akka namar parange songon hami sitiruon muna. Hamaguad do ujung nasida, butuhan nasida do di pardebata, sihailah hononna di hasangapon, akkana di tanon, di parrohahon. Pau-baun na do dagikta na leaon gabe dotson daging na nasangapi. Hobartu hagugunay ay tarpa tuduksa do saluhut
tu ibana. Ido saatna mertua doakan atu mangion hata ni debata jala na upiopsa. Amen. Redeita sian nomor 272 ayat sada 2 ayat 5. Ta tidakon maha porsia otai songonna hina tindakon ni dongata sa porsia di sadok portibion rak mahita medok au porsia di debata Jehova ido ama pergugo nasuhatu dosan natu mopalangit dotano au porsia Yesus Kristus anak ni debata Jehova nasasadai imana tinumuon ni si Maria nagabe-gabean si Anton di perbadia andorak soha bubuan ido tuhata natuban na bernit di panguman silatus namate terpajal do ibana dihau binar silang natua tuban watoru dunitanom namula mangulu di are patoluhon nama naik tu surgo lahundut siamun ni debata Jehova amanai pargugo nasuha tu dosani disima ibana pemulak subut tutanuhon manguhumi halak namang au porsea ditondi perbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan ala Kristen do dihasesan di dosa do dihatai mulak mangulu sugo daging ni halak nang mate do diangoluan nasora suda. Amen. Cor ina gracia.
Tapi gimana tikting nama ragam sadarion. Shalom. Horas madihita amang inang. Puja hami warta sadarion di hari Minggu tanggal 10 Maret 2025 di alam bahasa Indonesia. Yang pertama, nama minggu kita hari ini adalah Reminiscere yang artinya Sai ingot ma akadenggan ni basam. Topik minggu kita pada hari ini Paidaida hinadenggan ni Jehovah. Warta Naparjolo, Sermon Parhalado hari Selasa 18 Maret 2025, masuk pukul 17 waktu Indonesia Barat. Sermon wilayah di hari Rabu dan hari Kamis tanggal 19 dan 20. Yang di hari Rabu sermon Wek Genap. Yang pertama Wek 2 di rumah keluarga IB Simanjuntak Boru Tampu Bolon yang beralamat Jalan Kebun Kembang nomor 32A Cimahi. Wilayah 4 di rumah keluarga B Hutasoid Boru Panjaitan yang beralamat Gang Aswari RT 4 RW 2 nomor 151 Jalan Cianjuang. Wek 6 di rumah keluarga M. Aritonang Boru Manalu, Jalan Kampung Bojong Asih RT 06 RW 10 Cikalong. Wek 8 di rumah keluarga Nyonya Simanjuntak Boru Sianipar beralamat di Perum Lewi Gajah Jalan Palm nomor 5 RT 4 RW 15. Wek 10 di rumah keluarga Nyonya Hasitorus Boru Simanjuntak beralamat di Komplek Permana Indah Jalan Turaes nomor 18 Citerep. Wek 12 di rumah keluarga CH Sirait Boru Sitomorang beralamat di Komplek Permana Cimahi Jalan Jambur 4 nomor 6 RT 1 RW 12. Di hari Kamis Wek Ganjil tanggal 20 Maret 2025 masuk pukul 19 waktu Indonesia Barat. Wek 1 di rumah keluarga KE Hagultom Boru Manulang yang beralamat di Asrama Brigip 15 Kebun Rumput Cimahi. Wek 3 di rumah keluarga Nyonya S. Nainggolan Sintua LR Boru Sinaga beralamat Jalan Sisingamangaraja nomor 24 RT 4 RW 4. Wek 5 di rumah keluarga Nyonya TM Sirait Boru Pasaribu beralamat di Jalan Salaka Domas nomor 11 Sangkuriang. Wek 7 di rumah keluarga Nyonya Tampu Bolon Boru Huta Hayan beralamat di Komplek Cilame Indah Blok C 17 RT 2 RW 20 Cimlame. Wek 9 di rumah keluarga LT Siringoringo Boru Sitompul beralamat di Graha Bukit Raya 1 F garis 10 garing 23A RT 02 RW 21. Di Wek 11 di rumah keluarga F Nababan E Boru Situmeang beralamat di Komplek Graha Puspa Jalan Puspa Kenanga Timur 2 Blok 3 garis 12B Sukajaya Kecamatan Lembang Kabupaten Bandung Barat. Wek 13 di rumah Nyonya keluarga Silitonga Boru Tumorang Jalan Jati Raya Blok A3 nomor 10 Perum Marga Asih. Iuran Diakoni Sosial Huria. Pada hari ini Minggu 16 Maret 2025 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan iuran diakonia.
nunga melaksanakan beberapa kegiatan manang aktivitas. Imana perjolo penamaan gedung. Tasakapido guarni pergunungan ta ima gedung Dr. IL Nomensen. Epurus pertama HKBP. Paduahon proses penyelesaian lantai tuluon sedang berjalan, termasuk rumah dinas Bibil Pro. Ta rencanahon do penyelesaian lantai 3 1 bulan April. Jadi sonari lagi berjalan. Asaboi taresmihon di tanggal 8 Juni. Jadi tanggal 8 April bulan April nama mudah-mudahan dengan saya penyelesaian finishing lantai 3 asaboi taresmihon di tanggal 8 Juni. Nah patuluhon panitia unga membain proposal. Jala proposal tahun taringot untuk pencarian dana unga berdalan. Proposal terutama untuk eksternal sudah disebar ke seluruh gereja nadong di Jabar Tendi. Mulai kurang lebih 40 huria ya. Jadi proposal ngabardalan tu sidi gereja nadong di Jabar Tendi. Songoni tu akar ruas jemaat na di luar kota manang perantau. Tatanya kon asa adong partisipasi sian aka ruas na di perantauan songoni sian gereja nadong di Jabar Tendi. Songoni proposal tong ngabardalan buset tu aka instansi pemerintah dohot swasta manang perusahaan. Jelas tikope muse olah adong isian kita ruas naboi menjadi narah hubung dalam rangka pencarian dana tu perusahaan kami panitia Mandok Moliate jalaboi mah berhubungan dengan kami panitia. Selebihnya amplop persembahan siak kita akan ruas sudah berjalan ima di minggu pertama dohot minggu paupaton kurang lebih 2 hari ya temardalan udah terkumpul dana 20 jutaan kurang lebih 20 juta sekian di tikting ngadong di tarsurat songoni aka silua lelang takas na apa hutut takas na apa sermon mola aka sermon wek nabe nga diatur silua lelang tu pesta tanon juga sudah dibuat sudah pin dohot ulos. Songoni amang nakin tong di wartata ngadong dibaen rekening panitia. Jadi kalaupun ada masya kita ruas terorjar rohaneng langsung memberi partisipasi sumbangan boy ma transfer langsung tu rekening dong dijauh nakin di warta. Jadi amang inang nahulung kami ada mah piga program use nong diransak kami panitia dohot amang pandita songoni dohot parhalado tung songon dia pe konsep natar bayan kami asa sadama hita meletuk pe pro kontra adong pendapat-pendapat yang berbeda tatanya kon ma asa sudah sakot tahun boy mardalan dohot tenggan jala gabe puji-pujian bahan asangapun itu hatta songoni mamang inang songon panorengen sak kami panitia melutung teknis songon dia non pestata di tanggal 8 Juni di bulan naro non bulan 5 ma boy ma upat orang kami menyusul. Jadi otik mananggudang jala AKHP partisipasi ta di pesta tahun saya tu hatta ma na masu hita salutna. Muladong na hurang lu bisa panitia kami magado maaf. Maulete di patulus tata ma sakapta Tuhan memberkati. Oras. Diuruti ma dohot kor seksi lansia.
Tapa penguma pilihatta, pilihan sada A dot sada B, hukma hita maredde sian buku edde nomor 10 ayat sada do uluna. Doson hamanadu mengan maramu uji julung sai lopokon mana dengan tubaga saruhakun satu pahihan kami asaman Tamini debatana sumurung sian salhut naroha ima mangarmuti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marihita salhutna. Amanami nanami suang songoni nang hita na marpungu di bagas joroni Tuhata sadarion nagabe jamita si pahusor-husorota di bagas satikyon ima na tersurat di Pesalmen 27 mamuk kami sen ayat sada sahatu ayat onom. Ujahaut ma tuhita songonon. Nalom ni roha mida debata. Ede sian si David. Jahubado panudangiku. Dohot hatuauku. Tung isema habiaraku. Jahubado partanobatoan ningolukku. Tung midai semaau biahaton molo
tungro aka parjahat mangarongrong au naeng mangaton sibuku aka sisosak au dohot aka musuku gabe martinggangat do nasidang jala marragean nangpe marhoron-horon parangan namanukun au dang dihabiari rohaku nakpe hehe parmusuon dopak au saipos do rohaku disi sadado nang hupangidohon sian Jahoba saido hulului naing mian au di bagasa joroni debata joroni Jahoba saleleng mangolu au paidaida hinadenggani Jahoba dohot mamikiri ganup sogot di bagasan joronai ai diodingi doau di bagasan udung-udung nai di ari hinamago di tabuniho doau di partabunian di udung-udungna tudolok partano batoan doau di panakok asam madirgak ulukku mida musuku aka nahumaliang au jadi pelehonokun ma di bagasan udung-udung nai aka pelean puji-pujian marede maau huhut mamalu parhinaloan mamuji Jahoba ido anggo sahatna muna kadongan sa porsyaon di bagasan guari tuata Yesus Kristus na pasti molo tapaihut-ihut nakiningan turpuk jamita di bagasan sadarion imanatar surat di Pesalmen 27 ayat 1 onomon sada nagabe rosukusukut tuhita na pasti sudedo hita hea mabiar sudedo hita hea biahaton na pasti molo mabiar dohot biahaton bagian ni ngoluni jolma dui di tonga-tonga ni portibion alay hamuna kamanami inanami suang songoni nang hita na marpungo di bagasan tikyon pakilalaan mabiar ima sada emosi ni jolma na wajar alai boy doon melumpuhkan molo tapasobbu habiaranon manang nama biaron menguasai ngulutaon. Jadi pakilalaan mabiar jojo dontong membutakan mata dan perasaan kita sampai-sampai kita sulit bahkan tidak dapat menyaksikan kemurahan Tuhan dalam kehidupan kita. Pakilalaan mabiar dohot biahaton manang molohat Indonesia didokon perasaan takut dan gemetar. Onma sada pakilalaan naso tarsirang sian ngolutaon. Alania mang dohot tamuna kainang manukum majolo al tuhamu ayadong do tahesia kitaon naso hea mabiar sudedo hita hea mabiar jala molo adong naso hea mabiar manang na tu ICP dohot tu manang AHP justru akka jolma nasongonod do nasihabiarata. Jala jolma si songonido na perlu diwaspadai. Alana molodang adong be biarna tu manang ise dohot tu manang aha akaodo na olo nekat. Ngamo nekat dalam segala hal. Molo so adong nakiningan biar molo so adong nakiningan biahaton di bagasan nguluna jala akaudo nagabi sihabiarata. Jadi molo mabiar hita
jala molo biaha atau dope hita. Ima tada na dengga dope sarap-sarap perasa na adong di pamatak taon. Isarana sawon alarm do. Molo adong sesuatu na terjadi di sekeliling ta, pitor makuling do alarm on amang do tamuna aka inang. Jadi hurang lobi songonima nuaing rohabiari di ngolut taon. Alay hamuna aka manami dohot inanami suang songoni nang naposo bulung dalam hal-hal tertentu mabiar masay deng gadoy. Alay na gabi masalah ima molo gabi tapaloas do rohabiari mangarajai ngolut taon gabe pabiarhu berlebihan roha biar nai alani unang loas biar mangarajai dirita unang loas roha biari gabe ubal gasian hapor siaunmu unang loas roha biari gabe ubal gasian dagingmu unak sanga di dok halak tuhitaan non pamatang nyodo belgia alay ternyata perbiar do hapeon unak sanga di dokon halak tuhita na songoni alanido di bagasan turpuk taon naeng sigatata imanak kiningan na tarsurat di Pesalmen 27 ayat 1 ayat onomon di bagasan turpukon amang do tamuna kainan di pabua parpesalmeno do pabua na adong do memang na mabibiari ibana pabua na adong do na mabahen ibana biahaton pabua na adong do na manigay roha ng pikiran na atik pe memang di bagasan turpuko dak pitor tulom di dok isedo na mabayan parpesal menon gabi mabiyar mabayan ibana mabiyar jala biahaton alay boy sajodo akka na mabibiyari ibanay ima akka halak naso makalomohon ngoluna akka na marsogoni roha tu ibana akka na makosomi ibana akka na siki rohana mida si Daud akka perjahat na roa nanaing majahati ibana. Isa na sumabiar mangadupi akka si songonia ti amang dotamuna akka inang. Ise na so biahaton, ise na so gemetar mangadupi akka jolma na songoni. Alay saunari amando tamuna kainang suang songoni nang naposo bulung danggabe persualabe di si Daud manang na songodia pe ditahi akka parjahati tu ibana dang mabiar be ibana di si dang biahato be ibana di baheni buasa songoni amanginang ay di boto ibana do solusina mengatasi roha biari dohot mengadupi akka perjahati. Ahado solusina di bahen ibana. Di bahen ibana do jahuba do panodangna dohot hatuaonna. Di bahen ibana do jahuba gabe partano batoan di ngoluna. Jalapos do rohana di padonganion di Jahubai. Jalamian di bagasan joro ni Jahuba saleleng nileleng na do ibana mangulu. Jalam marhite namian ibana di bagacoro ni Jahubai dauma biar sian rohana. Dada holani.
ahado solusi na dibayan si Daud di bagasan turpukon. Marhite namian ibana di joro ni Jahobai, di sima ibana paidaida hina dengan ni Jahoba. Onma di patupa Raja Daud di bagasan ngoluna. Jala mungkin tetap doa dong roha biar di ibana. Jala tetap doa dong siabiaran saleleng mangolu ibana. Alai dak persoalan be di ibanai ala nunga pos rohana di padonganion di Jahoba di ngoluna. Nunga sonang, nunga aman pakilalaanna dung Jahoba panodangina dohot hatuauna. Sonang pakilalaanna dung Jahoba partano batuanna. Hamuna kadongan lasod donanaing dohonon ni turpukon tuhita manang jami taon bahwa totu sudedo hita membutuhkan rasa aman dan tenteram di bagasan ngulut tahun. Jala daunian siaroha biar. Jala malua sian akan nama jahati hita akan nama makosomi hita akka nadengki tu hita. Alai bohado asa jupak hitai ahado solusi ahado nanang sipatu paota asa unang gabe jolma nama biar hita jala jolma nasai olo biahaton. Na parjolo sahali amang do tamuna kainang didok parpesal menodo di ayat sada ayin nama dokon Jahoba ma panodangim. Bahen ma Jahoba panodangmu. Bahen ma Jahoba nagabe terangmu. Jala taparhatu tu do di pardalanan ningolu taon. Godang do naholom si dalanata. Godang do naholom si bolusota. Alanido di dokot Tuhata Yesus Kristus di Yohanes 8 ayat 12. Audo panodang ni portibion. Naso tu pabe mardalan di naholom na mangihuton au di bana do tahe panodang hangoluani. Amang do tamu na kainang jojo do memang akka masalah na rongomi mabahin gabi gulap pikirata. Jala so taboto ise do si todongota. Jala so taboto ahado si bahenota, ahado si patupaota. Tetapi ketika semuanya terasa gelap oleh masalah dan kesakitan, pasti Allah akan hadir memberi terang kepada kita. Dung taha porsiai dirita tutuhani. Dung takon-takon diritaon tutuhata. Jala suron nama todina manorangi rohata. Gabe taingot ma hatani debata naung tajaha dohot na tabigi. Alana di dokodo di Pesalmen 110 sia ayat 105 hataido sulu-suluni dalata di nagulap. Dung taingot nakiningan Pesalmen 110 sia ayat 105 tubuma semangat dihita. Tubuma inspirasi dihita. Dapat hitama akka jalan keluarna. Amang do tamu na kainang nung anak kiningan ro amang si manjuntak. Amang yudi si manjuntak. Laho patorakon tuhita sakap doho tujuan ni panitia pembangunan dan peresmian gedung naung tabangun di Bagasatikyon. Tapapos ma rohata tu debata. Talehon ma itak ninaboy tapatupa. Jala
pos marohata nataleani akan natapatupai batai dadui di bagas tikion. Alaniaha itu bagas coroni de batadui tapatupa. Jala unang pola pitor sona mabiar hita molotung adong nakiningan aka cara-cara untuk mencari dana di tonga-tonga ni huriata. Bahkan dang hola di huriat tahun hita mencari dana alai saha do tu distrik, alai saha do nang tu unsur-unsur pemerintah. Aha do ulau ta amang inang, ulau ta banata patupa itak nina boi taula, jala martangia kita amang inang, asa boi tutu sikop saluhutna pembangunan di tonga-tonga ni huriat taha KBP Cimahi jala lurah na taha olongeon dada holan pembangunan fisik alai tongdo ikon bangunata nang pembangunan rohanita di bagasan partikianon imana kiningan na parjolo sahali bain ma Jahoba panodangin buatlah Tuhan Allah menjadi terangmu. Napaduahon namang do tamuna kainang di ajarot turpukod do tuhita bohado asa Jepang hita dalan asa gabe unang gabe mabiar hita jala unang olo hita biahaton napaduahon bain ma Jahoba haluaonmu buatlah Tuhan Allah itu menjadi keselamatanmu. Allah memang godang do di ngolon na bolas mabaik kita marmara manang na celaka mabaik kita dang marutung mabaik kita dang mujur dohot akan asing alai amang do tamuna akainang di bagasan turpukon ternyata diajar do tuhita bahin ma Jahoba haluaonmu bahin ma Jahoba taduk ni haluaonmi alana kan dia DP di dokko do tahe di buku de 110 pitu aisar Jahoba de batatado partano batoata musuta ikon taludo di ban cukup ya bahan ma Jahoba partano batuanmu bahan ma Jahoba haluanmu ala memang Tuhan itu naboy mangalehon haluaon tuhita ala memang Tuhan itu naboy nagabe dalan tuhita asagabe boy hita monang maralohon musui asagabe boy hita mabahen debatado nagabe tano partano batuata benteng pertahanata molotung pe manggogo akamusui molotung pe gogo akamusui nang mga ropok kita alay taingot ma amang do tamuna kainang Jahoba do nagabe benteng pertahanata Jahoba do nagabe kekuatata jala manangise na mabahen Jahoba nagabe partano batuan na say na malua do hita siyan akka parmaraan. Say na malua do hita siyan akka hajahaton ni jolma. Say na malua do siyan hita akka jolma na say mangarsaki rohata. Jadi ulauta di bagasa tikyon mabahen debata nagabe benteng pertahanata asa boy hita manaluhon akka musuta di tonga-tonga ni Portibion. Naparpudi maamang dohotamo na kainang di bagasan tikyon memang diajarod do tuhita asa toktong niyan masihol hita
mian di bagas joro di debata saleleng hita mangolu di tonga-tonga ni portibiun. Baru amang inang masih holdo hamu manopok joro ni debata di tonga-tonga ni jalaluraon. Alani na masih holdo hamu na ada banaro tu bagas joro ni debataon. Ala memang taboto do bahwa moloro hita tu bagas joro ni debataon. Dame pakilala atta. Las rohata. Jala songonna malum akka arsak di rohata. Molo tatodong molo masuk hita tu bagas joro ni jahubay. Alaniaha ala memang dung rohita tu bagas joro na pinarbadian ni debata nima dihuriat tanah adong di jalan luraon di sodo jupak kita pos ni rohain. Alaniaha nung tatangihon hatani debata. Jadi maksud na di siamang dota munak kainang say tahasi holima baga joro ni debatai. Say Roma hitamian tu baga joro ni debatai. Unang marsangga-sangga hita atong ro tu baga joro ni debata. Ala nung ata paulion na julukan ngaluja kita paulihon baga joro ni debataon. Hape marsahali-sahali ta ro tu baga joroon. Baboy do gabe tangis joro ni debataon mamereng hita ala marsahali-sahali hita rotu baga coro na pinarbadian ni debata. Alay di doko si Daudo di bagasan turpukta sadarion marhite ayat Pesalme 27 ayat opati sadado nang hupangidohon sian Jahoba say ido hulului nang mian audi baga coro ni Jahoba saleleng mangolu aw. Jadi kita harus tetap continue ke rumah Tuhan. Tu baga coro na pinarbadian ni debata. Unang marsangga-sangga hita. Songonido nang hita piamang do tamuna kainang unang polaju rohamuna molohudok kon di bagasan langgatanon baringgas mahitatong rupartangyangan manang marsermon. Ayay manamarhuwe do hita horona na marsermon di wektai. Edetong holan nanang mencicipi makanan hita tusikan. Ito tahiyamang inang motivasi ta roto partangyangan ahado di patupa parjabui. Ibay do saksang, ibay do tanggo-tanggo dang ya palay nagabi motivasi ta damang do tamu nagkainang molo rohita pertanyaan. Alay na marua do hita. Ala memang taingo do bahwa molo rohita sermon uwik di tonga-tonga ni akawek ta masing-masing. Na taingo do bahwa jabu na majabui sermoni manang na majabui pertanyaan ido joro na paduahon tu hita manang na tu akawekta marsada-sada jabuni parjabui gabe langgatan doata langgatan pertanyaan jabuni parjabui gabe langgatatta mabege hatani debata. Jadi memang dah kola tusokkan disentuh lapatan ni bagas coroi alai do nang tu akka perkumpulan ta dewek ta masing-masing. Alani say hasiholi bagas coroon. Alani say hasiholi sermon week. Say hasiholi pertanyaan week. Asa boha asa mulak hita sian bagas coroon manang sian pertanyaan weki di bagasan dame di bagasan holong nasian tuhatay. Hamuna kadongan di bagasan turpukon diajar do tuhita bohado asagabe dame rohatta. Asagabe dame rohatta ninna Roma hita tu bagas coro
jala disido hita pajupang dohot Tuhani na mangalehon dame na sumurong tuhita. Alani dohonod do tuhita di bagas sa tikyon, asa unang marohita tu gareja, molo na yung pidamodom hita ating. Ito tayo manginang? Buasa gabi, molorohita tu baga joroon ng gabi pidamodom pita, nanggo tu hotel berbintang kita sekalian kan? Ito tayo manginang, molorohita tu baga joroon ng pidamodom do ita? Enggak ya mang ya. Amin. Tetapi bakat coro ini adalah rumah Tuhan. Tempat kita mendengarkan firman. Asa mulak mulak hita sian bagat coro on naing ma gabe dame rohata. Moloro hita tu garejaon ikosona di dokoni parpesal menido. Paida-ida hinadenggan Jehovah. Masay kurang doa kanadenggan di baga coro ni Tuhata. Jalala sido na kiningan na dimotivasi amang siman juntak hita. Boha asa si kop sude baga coro nang tabangon di baga sa partikyanon. Asa tapaidaida hinadenggan ni Jehovah di jalalura Cimahion na memberikan kemuliaan tuhita marsada-sada. Amin. Martangyang mahita. Maliate maali Tuhan, hupasat kami, tuadopanmu na badiay, di bagasan partikyanon ali Tuhan, di ajarokodo tuhami, asa hupaidaida hami akka hinadenggan mi, jalaboy tutu hupabu kami di bagasan partikyanon bahwa toktong do hami di donganiho sian akaroha biar dohot akaroha biahaton. Jala laho menyingkirkani sian bagasan ngulunami ikonsai wasonon nami do jala ikonsai masihol do hami ganu minggu ro tu baga coro na pinarbadian mon doho di partanyangan wek asa sobu uas nami asa tung dame rohanami asa tung madaw akaroha biari dohot biahatoni sian parnguluan nami. Ale Jehovah debata amanami secara khusus ale Tuhan hubuak kami ma ruas ni huriam na tongon di bagasan parsahiton di tikyon imay boto nami si Sera Ferida Borpadjaitan na berubah jalan ibana di Jakarta ali Tuhan. Ali Tuhan tui sebehami mangalu-alu ang goso tuho ali Tuhan alaniing homa na pamalupon si Sera Ferida Borpadjaitan ali Tuhan na tongon marubah jalan di bagasan partikyanon. Dangadong naso tarpatupaho doi ali Tuhan di akaroha na mabiar marado poko di akaroha na makaporsaiho. Alani tu akaruas ni huriam di bagasa tikyon na hurang hipas pamatang na ima si Sera Ferida Borpadjaitan hupasatami matuho songoni ng amang opugwen pasaribu ima amang pelman ale Tuhan di bagasa tikyon tung tangyak konon nami do amanamion asaho matutu na mabubot sahit nai siyan pamatang na asa sehat amanami opungwen pasaribu di bagasa tikyon jalaboy matutu ibana melayani kembali di tonga-tonga ni kepanitiaan pembangunan bagacoro na pinarbadian mon. Songoni matutu ali Tuhan ruas ni huriam na so boy hugwari hami di bagasa tikyon aka na marsahit manang nacuci darah pay ali Tuhan homatong na pamalupon
nasida jala pos dorohanami akaina nami namar sahit di bagasan partikyanon ima inang nyonya si manungkalit boru sinaga inang nyonya si tompul boru pandiangan ali Tuhan boru si pahutar ali Tuhan jala songoni ali Tuhan nang inang nyonya si dabuke boru silalahi toktong do buat tonon nami ina nami tuho ali Tuhan asaho mana mangalehon hahipason tutongatongani nasida ali Tuhan las di bagasa tikyon rencana do sakap ni huriam naeng patupahon pesta peresmian pesta pembangunan dan peresmian gedung sarana prasarana di bagasa tikyon pasu-pasu panitia ali Tuhan pasu-pasu nang parhalado pasu-pasu nang akaruas asaboy hami ali Tuhan rap tudulok rap tuturuan laho meresmikanon jala gabi boy matutu bohim on di tonga-tonga ni jala luraon jala boy tutu gabi inganan parsobaon nami on laho marsobba tuadopanmu nabadiai jala marsobba hami toktong ganuk minggu di inganan on asiroham ali Tuhan nang inganan ni inanami bibil prope ali Tuhan nang memang ngaboy ali Tuhan di ingani nasida alai dang sikop dope saluhu na akka peralatan di bagas ni inang bibil pro ali Tuhan molotung rade rohani akarwas ni huriami ale Tuhan lau manupakihi tuktuhi marohani nasida ale Tuhan jalaboy museng nasida mamereng tulan tetulu ale Tuhan songon dia matutu kondisi ni bagas ni inanami inang bibil pro na soboy dope dingani nasida di bagasa tikyon anggia malampasu pasommo akarwas ni huriam nang mga lehon aka subangan tubagas dinanami inang bibil pro ali Tuhan jalaboy tutu lebih cepat lebih humatop na sida tinggal di pargodungan non songon dongan nami lau makobasi uriam tu juluan ni arion pasu-pasu nang aka manami nanami di bagasan ulaon na jala sayhoma na mga lehon japalan ni ngolu to akaruas ni huriam songoni nang persembahan nami nang upasatami ali Tuhan sayhoma na mamasumasui salhuna akaruas di huriam na marulang tahun di bagasan minggu-mingguon homa na mga lehon gajang ni umur tutonga-tonga ni nasida songoni na marulang tahun pernikahan say lehon ma damem na sumurungi tu akaruas ni huriam na marulang tahun pernikahan di bagasan minggu-mingguan masay gurang dope ale Tuhan si Panginoon nami siako alay di botohodoy ahna solot di bagasan rohanami marhite guarni anakmu Jesus Kristus martanya kami tuho amen marede mahita manginang sian bukwede 360 jala laos tapapunguma iuran desha tujolo sekaligus pelean na paduahon. Lungang-lungang doro
Jongjong mahita saluna. Ayat tolu. Tutup mertua lahi nama ngasahun gugubi mardalan di dalanmu nang pemamulus julmai dirurapan jangisani pamulanana rupa sumu Babaruba supasubi Tok nong guguna jolmai Tatanya kon ma peliata martang yang mahita. Alide bata amanami na di banuan ni saluhu sililo na ding gandot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasa tami masyan na nilihon mitu hami pelian nami tuho. Sa ijalo may gabi wap na husus di julom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami pilianon. Pati bulhon harajon mo dito nga tunga ni Huriam do di Portibion. Buhay maruhanami marhite tito dim, asalam tadahami godang ni silolon mito hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana nilehon ye, pasahan. Ale ama namin na di banwa gidjang sa pinorbadi ang maguharmo. Sa rumaharajon mo, sa South Malomo ni Roham di banu tungon sungon na di banwa gidjang. Leon matuhami sa darion hanguluan siya pari. Si sama dosa namin sungop panisa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami tugitu pangunjunan. Palua mahami siyan pangago. Di pasu-pasu, jala diramuti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala di pasaur madamena tutodim. Amin. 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 Amin.
oras madihita.